Yes, kongera kuba ikaze hano kuri iyi channel ya David 15 Pro aho tugaruka ku makuru atandukanye avugwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye haba hano mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cyacu muri Afurika ndetse no ku migabane yindi. Amakuru yacu rero turayahera hano mu gihugu cya Afurika y'Epfo aho perezida wacyo witwa Ramaphosa yahize gufunga Netanyahu akaba ari minisitiri w'igihugu cya Israel. Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa yatangaje ko biteguye guta muri yombi minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu wahoze ari minisitiri w'ingabo Yoav Gallant bashyiriweho impapuro zo kubata muri yombi n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa ICC. ICC yashyizeho impapuro zo guta muri yombi aba bayobozi Ugushyingo 2024 ivuga ko bakurikiranweho ibyaha by'intambara byakorewe muri Gaza nyuma yo kwihorera ku bitero umutwe wa Hamas wagabye ku wa 7 Ukwakira umwaka wa 2023 muri Israel bigahitana abantu 1200 abandi barenga 250 bagafatwa bugwate. Inyandiko yasohowe na Perezida Ramaphosa, Minisitiri w'intebe wa Malaysia Anwar Ibrahim, Perezida wa Colombia Gustavo Petro n'abandi bafatanyije mu mugambi wo gushyigikira ibyemezo byafatiwe Israel muri ICC, igaragaza ko biteguye kubahiriza iby'urukiko mpuzamahanga rwategetse byo gufunga Netanyahu. Iyi nyandiko bivuga ko yagizwemo uruhare rukomeye na Perezida Ramaphosa, igaragaza Israel nk'agashoza ntambara kuri Gaza ndetse ntigaragaramo umutwe wa Hamas. Aba bayobozi bavuze ko batazemerera ubwato bujyanye intwaro muri Israel kunyura ku byambu byabo, babizi neza ko izo ntwaro zigiye kwica amategeko mpuzamahanga agena uburenganzira bwa muntu. Bigaragaza ko mu gihe gisatira imyaka 2 intambara hagati ya Israel na Hamas imaze, hari ibihugu bishyigikiye ingabo za Israel birimo n'ibifatira ibihano abakozi n'abacamanza b'urukiko rugamije gutanga ubutabera ku byaha byakozwe. Inyandiko igira iti: nubwo hari ibyemezo byafashwe na ICC, intambara yarakomeje bigizwemo uruhare n'ibihugu binaniza urukiko rwa mbere ku isi binyuze mu gufatira ibihano abayobozi, abakozi n'abahagarariye urukiko hamwe. Yes, inyandiko igira iti: nubwo hari ibyemezo byafashwe na ICC, intambara yarakomejwe bigizwemo uruhare n'ibihugu binaniza urukiko rwa mbere ku isi binyuze mu gufatira ibihano abayobozi, abakozi n'abahagarariye urukiko hamwe no gusuzugura ku mugaragaro imyanzuro y'urukiko. Muri manda ya mbere ya Trump yari yafatiye ibihano ICC nyuma y'uko ishatse gukurikirana abanyamerika ku byaha by'intambara byakorewe muri Afghanistan. Ku butegetsi bwa Joe Biden ibi bihano byakuweho, ariko avuga ko bazakomeza kutemeranya n'icyemezo cyo gukurikirana abaturage babo mu rukiko batabereye abanyamuryango. Trump agisubira ku butegetsi yongeye gusubizaho ibyo bihano ku mpamvu za mbere, hiyongeraho n'ibyo gushaka guta muri yombi igihugu cy'inshuti magara cya Israel. Ramaphosa na bagenzi be bati: ibihugu byacu bizubahiriza ibisabwa n'inyandiko za ICC zo guta muri yombi minisitiri w'intebe Netanyahu Benjamin na Yoav Gallant, duharanira iperereza rinyuze mu mucyo no kuburanishwa kwabo haba imbere mu gihugu cyangwa ku rwego mpuzamahanga. Iyi nyandiko isohotse nyuma y'iminsi mike Amerika itangaje ko yahagaritse inkunga yahaga Afurika y'Epfo iyishinja ibibazo birimo ibyo gushaka kwambura abaturage ubutaka bwabo nta ngurane n'ibibazo by'imiyoborere mibi. Ikinyamakuru Breitbart cyanditse ko iyi nyandiko yasohowe na Perezida Ramaphosa inyuranye n'ibikubiye mu masezerano yohereza ibihugu bya Afurika gukora ubucuruzi ku isoko rya Amerika azwi nka AGOA, kuko asaba umukuru w'igihugu kiyarimo kutavuga nabi politiki y'ububanyi n'amahanga n'umutekano za Amerika. Mu 2023 inteko ishinga amategeko ya Amerika yari yasabye Joe Biden gukura Afurika y'Epfo muri AGOA kubera ko ishyigikiye Uburusiya mu ntambara bwatangije kuri Ukraine. Yes, amakuru yacu reka tuyakomereza hano i Bukavu mu gihugu cya Kongo, aho abaturage bitabiriye inama ya AFC M23 barashwemo ibisasu. Inkuru ivuga ko abagizi ba nabi bikekwa ko batumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barashe ibisasu mu baturage bari bitabiriye inama y'ihuriro AFC M23 mu mujyi wa Bukavu. Iyi nama yatangiye neza mu masaha 4 z'igitondo cyo kuri uwo 27 Gashyantare 2025
Colonel Nanga uyobora iri huriro ahamagarira abaturage gushyigikira abarwanyi ba M23 mu rugamba barimo rwo kubohora RDC cyangwa se Democratic Republic of Congo, ariyo Congo yari izwi nka Congo. Nanga kandi yasezeranyije abaturage ba Bukavu ko mu minsi 2 abarwanyi ba M23 bazinjira muri teritwari ya Uvira kandi ko bazashyiraho guverineri mushya w'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Yagize ati, mbasezeranyije ko mu minsi 2 tuzaba turi muri Uvira kugira ngo tugarure umutekano. Muri Bukavu tuzashyiraho guverineri mushya, ba vice guverineri 2, meya w'umujyi, ba burgumestre 2 n'abayobozi ba teritwari. Bigaragara ko abaturage bari bitabiriye inama bari benshi cyane. Bamwe muri bo bari bafite ubutumwa buha ikaze ubuyobozi bwa AFC M23 muri Bukavu, banabugaragariza ko bashyigikiye urugamba barimo. Ubwo inama yarangiraga, ibisasu bigera kuri 3 byaturikiye hagati mu baturage, benshi barapfa abandi bariruka bakwira imishwaro. Nanga n'abandi bayobozi bo muri M23 barimo Bertrand Bisimwa ntacyo babaye. Abashinzwe umutekano wabo bahise babakura haberaga inama. Mu masangano y'umujyi wa Bukavu azwi nka Independence hagaragaye imirambo y'abaturage benshi biciwe muri iki gitero iryamye. Perezida wa M23 Bertrand Bisimwa yatangaje ko icyo gitero cyari kigamije kwica Nanga nyuma y'aho ubutegetsi bwa RDC bugaragarije ku mbuga nkoranyambaga ko bufite uwo mugambi. Ati, kuri uyu wa 4 tariki ya 27 Gashyantare 2025 nyuma y'iminota mike inama ibaye, ingabo z'umubisha zarashe ibisasu ku basivili bari bateraniye aho inama yabereye, bitera impfu n'inkomere nyinshi z'abasivili b'inzirakarengane. Yakomeje ati, twamaganye ubugizi bwa nabi bwa leta bwageze ku rwego rutihanganirwa. Mu minsi myinshi ishize, leta ya Kinshasa yishimiye kurasa ibisasu mu bice bituwe cyane muri Kivu y'Amajyepfo ikoresheje drone mu bihe by'ihagarikwa ry'imirwano kure y'ahabera urugamba. Amakuru avuye Bukavu avuga ko abakomeretse batwawe mu bitaro bikuru bya Bukavu kugira ngo bahabwe ubuvuzi bwihuse. Abarwanyi ba M23 bakajije umutekano wahabera iyo nama. Yes, mbere yuko dukomeza ariko ndabanza kukubwira ko utarakanda subscribe nyamuneka wayikanda, ugakanda kuri iyo like, ugakanda kuri share, iki kiganiro kikabonwa cyangwa se amakuru akabonwa n'abantu benshi batandukanye, uzaba uri kudushyigikira cyane. Yes, dukomereze hano mu Burundi, aho Burundi bwahakanye kuba inyuma y'igitero cyagabwe i Bukavu. Igisirikare cy'u Burundi cyahakanye kuko ari cyo cyagabye igitero ahaberaga inama ya AFC M23 n'abaturage mu mujyi wa Bukavu. Cyamagana icyo gikorwa kivuga ko nta basirikare bacyo bari muri uwo mujyi. Abantu 13 barapfuye, abandi 72 barakomereka nk'uko bivugwa na M23 mu gitero cy'ibisasu ku ikoraniro ry'abantu benshi hagati mu mujyi wa Bukavu kuri uyu wa 4, ubwo bari baje kumva umukuru w'uyu mutwe wa AFC M23 ugenzura uyu mujyi. M23 yavuze ko ibisasu bitezwa amaboko bya grenade byakoreshejwe muri iki gitero bisa n'ibikoreshwa n'igisirikare cy'u Burundi. Abicishije ku rubuga nkoranyambaga rwa X, umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi Brigadier General Gaspard Baratuza yamaganye ibikorwa by'ubugome byabereye i Bukavu kandi avuga ko Burundi nta basirikare bafite muri uriya mujyi. Yagize ati, dushyira ku mucyo ku byabereye muri Bukavu uyu munsi, FDNB yamaganye FDNB zikaba ari abasirikare b'igihugu cy'u Burundi. Yamaganye byimazeyo igikorwa kigayitse cyakozwe kandi mbwira abantu ko nta basirikare b'Abarundi boherejwe mu mujyi wa Bukavu. Umutwe wa AFC M23 ugenzura Bukavu watangaje ko 2 mu bakoze iki gitero cy'iterabwoba ku basivili Bukavu bafashwe. Kare bikimara kuba, Colonel Nanga mu kiganiro n'abanyamakuru Bukavu yatangaje ko imibare y'ibanze igaragaza ko abishwe n'iki gitero ari abantu 11 barimo umugore umwe n'inkomere 65
zirimo 6 bakomeretse bikomeye. Nanga yavuze ko mu bapfuye harimo n'umwe mu bakoze iki gitero. Avuga ko abakomeretse barimo kuvurirwa mu bitaro by'i Bukavu. AFC M23 ishinja iki gitero ubutegetsi bwa Tshisekedi mu gihe bwo bwavuze ko cyakozwe n'ingabo zo hanze ziri muri DR Congo. Akaba ari uko bimeze hano mu gihugu cya Congo. Yes, abagore barwaniye mu nama y'ababyeyi ku ishuri barayihagarika. Mu karere ka Nyanza ababyeyi bari baje mu nama y'abana babo ku ishuri barwaniye mu ruhame biba ngombwa ko inama ihita ihagarara. Kuwa gatatu tariki ya 26 Gashyantare mu 2025 mu nama y'ababyeyi yabereye ku ishuri rya Ecole Secondaire de Nyanza riri mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza. Abagore bari muri iyo nama bayirwaniyemo. Bamwe mu babyeyi bari bitabiriye iyo nama babwiye Umuseke dukesha iyi nkuru ko inama yabereye hanze kubera ubwinshi bw'abayitabiriye batari kubona ishuri bakwirwamo. Abayobozi bari imbere yabo. Uriya waduhaye amakuru avuga ko bageze ku ngingo yo gucyaha ababyeyi bavuga ko hari abashaka gukubita abayobozi b'ishuri aho kumva amakosa umwana yakoze nibiba ngombwa ngo bamuhane. Mu gihe barimo baganirizwa nibwo ngo babonye abagore babiri bari mu nama barwana. Inama yose yahanga amaso iyo mirwano yatumye inama ihagarara. Abantu barakiza, ubuyobozi bujyana abo babyeyi mu cyumba cy'ishuri bombi bajya kuganirizwa. Umuyobozi w'ishuri rya Ecole Secondaire de Nyanza Mugirimana Jean Claude yabwiye Umuseke ko ikibazo cyabaye hagati y'abo babyeyi inzego z'umutekano zikinjiramo ngo zigikurikirane. Umunyamakuru yamubajije icyatumye barwana avuga ko atakizi. Inzego z'umutekano zabyinjiyemo. Hari amakuru avuga ko aba bombi bapfaga umugabo. Yes, tukaba ari naha dusoreje amakuru yacu, ariko mbere yuko dusoza nkabamubwira ko nyamuneka utarakanda subscribe wayikanda kugira ngo tujye tubana mu makuru atandukanye agenda avugwa mu binyamakuru. Mwari kumwe nanjye David